Pertama itu wasiat Nabi, al-bakhilu ba'idu minar rahmah. Yang pertama, orang yang bakhil, orang yang pelit, orang yang kikir itu jauh dari rahmat Allah. Kita selalu minta, ya Allah rahmati aku, ya Allah rahmati aku, tapi bakhilnya jalan terus. Itu satu, orang yang bakhil jauh dari rahmat Allah. Yang kedua, ba'idu minal jannah. Orang bakhil itu jauh dari surga. Yang ketiga, ba'idu minal nas. Orang yang bakhil itu jauh dari manusia. Saya nak tanya, ada tak orang suka dengan berkawan sama orang kedekut, orang bakhil? Tak ada. Bahkan kita selalu cakap, supaya dia, kenapa? Kedekut lah, tu. Ya kan? Kita sendiri kalau jumpa kawan, dia kedekut lah, tengok. Saya tanyalah dulu sekarang, bagaimana pendapat isteri kalau suami kedekut? Saya nak tanya dulu, bahagia tak? Saya tanya dulu, ada tak yang cuba angkat tangan, suami kedekut tapi bahagia? Ustaz, suami saya kedekut Ustaz, tapi bahagia Ustaz. Ada? Tengok, tak ada. Betul. Saya ingatkan pada suami, sedekah yang afdal, benar bukan sedekah, tapi istilah aja sedekah ya, istilah sedekah lah, pemberian yang afdal lah, lebih condong. Pemberian suami pada isteri itu afdal betul. Pahalanya besar itu. Kita boleh belanja orang, boleh belanja kawan, kenapa tak boleh belanja isteri kan? Ajak. Jadi orang yang bakhil itu jauh dari manusia. Tak ada orang suka dia. Menantu kalau kedekut macam mana? Bakhil. Tak tengok. Kita ada menantu dua. Satu menantu dia tak kedekut lah, dia tak bakhil. Yang satu pula bakhil, kedekut. Dia bukan kedekut lagi, dah pakai huruf qalqalah semua. Ada tak tu. Ya kan? Dah pakai huruf qalqalah. Mana kita suka? Kalau datang menantu kita yang baik, selalu bawa buah-buahan, kadang kasih dia lah mak mertuanya $20, kita bersenang apa? Bukan masalah duitnya, rasa perhatiannya itu yang penting. Tapi kalau ada satu menantu kita, jangankan bawa makanan yang ada di rumah dia nak bawa balik. Sedapnya mak masak dia. Ada menantu pada gitu, sedapnya mak masak. Kami datang ni rindu masakan mak. Bedal semua. Habis tu balik lagi tu. Nah, ba'id minan nas, jauh dari manusia, qaribum minan nar. Tapi orang yang bakhil itu dekat dengan neraka. Tu. Dan saya ingatkan, bakhil itu bukan sifat ya. Bukan sifat, tapi penyakit batin, penyakit rohani, sama dengan hasad, dengki, iri ya. Dalam kitab Wasiatul Mustafa juga Rasulullah mengatakan pada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, Ali, aku ada baca, aku ada nampak tulisan di pintu surga bahwa dikatakan di surga itu anti muharramatun, aku diharamkan masuk oleh siapa? Min kulli bakhil, oleh semua orang yang bakhil diharamkan masuk surga. Oleh karena itu penyakit rohani batin. Oleh karena itu sahabatku, jemaah yang berbahagia, kikis habis penyakit bakhil itu memang pintu syaitan yang masuk. Kalau ada suami bakhil, anak bakhil, cakap jangan, itu pintu syaitan. Dia tak sama. Kalau saya memberi, mungkin mengurangi yang saya punya. Tapi kalau kita bersedekah,
Kalau kita mengasihi orang, tidak akan berkurang di sisi Allah. Bahkan Allah tambah, Allah tambah, Allah tambah lagi. Bahkan orang yang pemurah itu boleh memanjangkan umur. Jadi orang yang bakhil itu sangat jauh dari Allah, jauh dari surga. Lalu diobat dengan apa? Surah An-Naml ayat 96. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ma indakum yanfadu ma indallahi baqin. Itu dia. Apa yang ada padamu akan lenyap, dan apa yang ada di sisi Allah itulah yang kekal. Okey. Apa yang buat kita bakhil sekarang? Cerita dengan saya. Kita ada duit berjuta-juta, kita bakhil. Ini juta-juta Singapura, bakhil. Kita meninggal, siapa dapat? Ahli waris. Betul. Ahli waris berebut. Akhirnya apa? Berapa banyak orang tua dalam kubur diazab gara-gara anak beranak dia berebut harta waris. Ada ni, ada kes. Tapi masjid lain lah, jemaah tempat lain. Ketika suaminya meninggal, lalu apa namanya ni, isterinya itu bolot harta, ambil semua harta, tidak diberikan kepada yang berhak menerima lah. Nah sekarang si perempuan ini dia nikah lagi sama laki-laki lain, itu urusan dia lah, tak dilarang pun nikah lain, ya, tak dilarang. Tapi harta itu sampai sekarang dia belum bagi pada yang berhak. Ingat ya, di situ ada harta anak yatim kan yang meninggalkan bapak dia. Itu ada harta anak yatim di situ, ya kan? Itu taubat macam mana pun Allah takkan terima taubatnya kecuali anak yatim termaafkan. Kerana itu menyangkut manusia itu. Itu banyak tu terjadi tu. Suami meninggal, okey. Dia bawa anak, bagus, anak yatim. Tapi ingat, kan di situ ada hak waris, kan? Ada hak waris. Ketika anak tu dewasa, kasihlah. Kan mak dia dah nikah, bagi. Ini hak engkau, ini hak engkau. Jangan. Orang kalau bakhil apa? Rumah tak tinggal. Itu Allah mengatakan dalam surah An-Naml. A'udzubillahi minasyaitonir rajim, ma indakum yanfadu wa ma indallah baqin. Apa yang ada pada engkau itu akan lenyap. Kereta habis, duit di bank habis. Saya ingin katakan apa gunanya harta banyak, rumah besar, kalau akhirnya membuat kita masuk neraka? Itulah kerja setan. Itulah kerja setan. Jadi sekali lagi, buang penyakit bakhil itu. Apa yang kita pertahankan, duit banyak kita tak mau keluarkan zakat, duit banyak tak mau bantu orang, tak mau bantu fakir miskin, tak mau bantu saudara. Akhirnya apa yang terjadi? Harta itu yang akan menyiksanya di akhirat. Allahu Akbar. Ya? Apa yang kita sedekahkan itu yang kekal. Tuh. Saya alhamdulillah terima kasih sekali jemaah setiap Jumaat bantu anak-anak yatim, alhamdulillah. Dan saya terima kasih sekali, orangnya ada di sini tapi saya tak sebut nama lah.
dia telah bantu orang miskin dengan membangun rumah orang layak huni lah, kecuali rumahnya tak layak dia kasih duit, tapi dia orangnya ada di sini sekarang. Saya tak sebut nama dia. Alhamdulillah sampai sekarang orang tu duduk happy, ya, bahagia, kita pun senang. Alhamdulillah bantu semua. Dan itu kan kekal duitnya, hartanya, dia sedekah di mushola kekal. Alhamdulillah. Saya katakan kemarin ada yang kasih Quran, suruh saya beli Quran. Alhamdulillah. Saya kirim ke pondok tahfiz. Sekarang di pondok tahfiz semua Quran itu. Bayangkan orang baca Quran itu, anak-anak baca Quran di situ. Allahu Akbar. Berapa pahala dia dapat? Tak cemburu ke saya? Cemburu saya. Kasih saya duit, saya belikan Quran. Sekarang dibaca anak-anak tahfiz sana baca. Bayangkan satu Quran dia baca, berapa pahala kita dapat? Jadi kalau kita kedekut, bakhil, merosak kita juga. Maka singkirkanlah. Kalau ada rasa kedekut datang, jangan. Cuba ya. Nanti jemaah buka lah. Barangkali ini obat lah, tips lah. Bukan obat, tips lah. Dalam Al-Quran surah Al-Baqarah 261. Saya minum dulu. Silakan cari ayat. Itu kabar gembira dari Allah. Ya. Apa kata Allah dalam Al-Quran surah Al-Baqarah 261, yang bermaksud perumpamaan orang yang bersedekah bagaikan menanam sebutir benih menumbuhkan 7 tangkai, setiap tangkai menumbuhkan 100, kan gitu. Dan Allah berhak melipat gandakan berapa dia mau. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah berhak melipat gandakan berapa Allah mau. Okey. Apa kata Allah tadi? Perumpamaan orang bersedekah bagaikan menanam sebutir benih menumbuhkan 7 tangkai, setiap tangkai tumbuh 100. Okey. Sekarang jemaah sedekah $1 je. Jangan cerita banyak. $1 je. $1 menjadi $7. Betul? Setiap $1 tu tumbuh 100 lagi dia. $7 jadi 700. Jemaah, sahabatku, sedekah anak yatim, sedekah orang miskin, sedekah masjid $1 je. Automatic. Orang Jawa cakap automatically. Tu dia. Apa lagi? $1 je sedekah. Secara automatik minimum berapa? Menjadi $700. Bayangkan. Automatik menjadi $700, itu paling sikit. Allah berlipat gandakan. Kalau $10 jadi $7,000. Tengok. Sedekah $10 jadi $7,000 di sisi Allah. Berapa banyak tabungannya di akhirat nanti. Makanya dikatakan apa? Orang rajin sedekah tak pernah miskin. Betul. Kenapa? Duitnya banyak di sisi Allah. Lalu dia minta, boleh. Bila-bila aja Allah boleh kasih. Saya belum pernah bertemu orang yang rajin sedekah miskin, jadi miskin. Ada? Tak pernah jumpa lah. Orang bankrupt gara-gara sedekah, saya belum jumpa. Belum. Itu jemaah yang berbahagia. Jadi kalau ada ditiupkan rasa bakhil, buang cepat-cepat, karena itu jelas daripada syaitan. Yang ke-9, ini lagi, ini dah selalu kita bahas lah, sombong. Ini selalu kita bahas. Sombong itu apa? Batarul haq wa ghamtun nas. Sombong itu ialah menolak kebenaran dan meremehkan orang lain, atau sombong. Jadi kalau orang tanya apa definisi sombong,
apa yang dimaksud dengan sombong? Maka Nabi jawab, ya, batrul haq wa ghamtun nas. Yang dikatakan sombong, kata Nabi, ialah bila orang itu menolak kebenaran. Benda ni betul, nasihat dia betul, tapi dia tolak. Ego. Dia tahu ini betul, tapi dia tolak. Kenapa? Marwah. Itu demi harga diri, demi marwah. Kajangku kajang melipat, kajang kau beruang apa cakap Melayu tu, bengkuang Melayu kan gitu. Demi marwah, demi harga diri, dia tolak kebenaran itu. Ingat, kita berkawan, bukan kawan yang nak benarkan bukan nak membenarkan kita saja, bukan. Kita tak perlu kawan macam itu. Kita betul lah semua, tak. Tapi kawan yang kita cari, kawan yang boleh betulkan kita. Bukan kawan yang asyik kita betul aja. Kita salah pun dia tak tegur, dia anggap betul aja. Itu tak betul, bukan kawan. Suka meremehkan orang lain. Alah, dia apa? Bukan kita punya level lah. Tak boleh lah. Jangan suka hina orang. Lawan daripada sombong apa? Rendah hati, tawaduk. Cuba perhatikan Al-Quran surat Hujurat 13. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum su'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Subhanallah. Sesungguhnya kami menciptakan kamu dari seorang laki-laki dan seorang perempuan, serta menjadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku bangsa, supaya kamu saling kenal mengenal. Okey. Ini mendidik kita. Ya, sekali lagi saya katakan, ini mendidik kita ayat ini. Jangan lagi sebut suku bangsa orang menghina. Minta maaf saya. Kadang kita terlupa. Siapa? Orang Bangla kok. Apalah kau. Jangan. Itu Allah mengatakan apa? Itu apa Allah ciptakan mereka? Ada hitam, ada kuning. Lita'arafu, untuk saling kenal mengenal. Aku dengar anak kau nak kahwin. Dengan siapa? Alah, dengan Bangla tu lah. Astagfirullah. Apalah. Ya kan? Tak boleh. Dengan siapa? Orang Indon. Itu lagi. Ya kan? Dengan siapa? Jawa buat kromo. Udah jauh buat kromo lagi tu. Apalah. Tak boleh. Jangan menghina suku, jangan menghina bangsa. Tak ada. Tujuan Allah ciptakan orang Cina, Allah ciptakan orang India, Allah ciptakan orang Melayu. Untuk apa? Berbangsa-bangsa. Lita'arafu, untuk saling kenal mengenal. Budaya Cina macam mana, budaya India macam mana, kita kenal lah. Nah, penilaiannya apa? Allah mengatakan, inna akramakum indallahi atqakum. Yang paling mulia di sisi Allah siapa yang bertakwa. Walaupun dia kerja barangkali menurut kita lah, kerja kuli, bersih-bersih jalan, tapi jangan anggap kita lebih mulia. Jangan-jangan dia lebih mulia dari kita. Mana kita tahu? Itu. Ada satu makcik tukang sapu jalan tu, bersih je, dia potong-potong ada tu kan, tu. Saya sampai tak menangis tengok dia dari jauh. Sepak kereta jauh lah tengok makcik tu kan. Apa? Kalau tak salah saya ada rawat dan sana lah. Ada bulan 12 tu ada pokok itu. Dia bersih-bersih. Saya keluar. Sebenarnya saya nak rehat buat pokok. Saya cari tempat teduh, nak rehat pokok.
Saya tengok makcik tu potong-potong rumput, saya biarkan aja lah. Habis tu apa, dia ambil air satu apa, dia ambil uduk, dia solat 2 pokok. Wah, itu saya betul-betul air mata saya jatuh gitu. Respect saya dengan makcik tu, dia solat itu. Dia sembunyi solat dari orang. Menurut saya, menurut kita minta maaf. Ini kerja dia apa lah, potong-potong rumput makcik apa ya kan. Tapi saya katakan kalau andai kata dihalalkan, saya nak cium tangan dia, bukan cium orangnya, bukan cium pipi, jangan salah faham. Cium tangan, hormat. Jangan salah faham berarti. Saya sebut, maka saya cium tangan lah, bukan cium pipi. Kalau andai kata halal lah, saya katakan, andai kata dibolehkan lah. Begitulah saya nak hormat dengan dia. Saya tengok sendiri. Allahu Akbar. Ini cerita. Jadi kita tak tahu kehidupan orang kan. Menurut kita mungkin dia zahirnya memang dia kerja kasar, tapi kita tak tahu. Ada juga saya tengok dulu ada, saya lupa di pokok beringin tu, tempat pacu kuda tak tahu apa, lupa saya nama dia. Itu sebulan sekali, tapi dulu budak-budak kuda ni belajar ngaji dengan saya. Satu 12 lebih lah. Saya tak sebut nama dia, ada nama popular satu. Ya kan, Haji Razak mungkin kenal orangnya tu. Dia sekarang rajin di Al-Huda, dia dulu dia main kuda. Jadi kalau pukul 2 dulu saya datang, kadang pukul 1 datang. Tak ada yang solat situ. Akhirnya bual-bual, ada satu lah. Dia cakap, kita panggil ustaz malam-malam lah. Ada kerja kita panggil ustaz. Saya pula mau aja bual. Alhamdulillah. Sekarang saya dengar tinggal, dulu ramai, ada 20 orang. Sekarang tinggal 3 orang lagi. 17 dah taubat lah. 17 dah taubat. Alhamdulillah. Dan saya pernah cakap sama ustaz, saya minta kalau boleh saya nak buat sarahan di penjara. Free saya bilang kan, tak bayar pun tak apa. Janji saya masuk lah sebulan sekali ke. Itu cara kita nak apa kan, tak boleh saya bilang kan. Tapi belum diluluskan sampai sekarang. Entah sampai atau tidak permintaan Allah alam, tapi saya pernah usulkan lah. Maka saya katakan, jangan pernah menghina seseorang, suku orang, bangsa orang, jangan. Karena Allah mengatakan, inna akramakum indallahi atqakum. Hindarkan sifat sombong harta ke, Allah tak suka. Semua sombong Allah tak suka. Ya, orang kaya sombong Allah tak suka. Orang miskin sombong lagi tak suka. Kadang-kadang itu udah, kalau kaya sombong adalah yang disombongkan. Nah kalau miskin sombong, parah itu. Sombong kecantikan, Allah marah. Cantik sombong Allah marah. Apalagi tak cantik sombong pula. Apa yang disombongkan? Orang kaya sombong Allah marah. Orang miskin sombong lagi marah. Orang pandai sombong, orang berilmu sombong, Allah tak suka. Orang bodoh sombong, ini lagi tak suka, bodoh sombong. Kan? Itu. Yang ke-10, tamak. Ini rakus. Saya jelaskan, saya ulang balik kajian kita. Dosa ni berpunca dari 2. Punca dosa ni 2. 1 sombong, 2 tamak. Sombong dari iblis, tamak dari Nabi Adam. Tapi sombong, saya memang tak berani mengatakan 100%, tak berani, tapi hampirlah. Orang kalau sombong itu susah nak suruh taubat. Itulah. Itu buktinya iblis sampai sekarang tak taubat-taubat. Orang sombong suruh minta maaf lah kalau mau. Kita tahu dia sombong, aku cakap lah, kau salah kan, kau minta maaf lah. Minta maaf, sorry ya. Langsung
Kau minta maaf lah, kau salah pun. Kau tahu tak aku salah? Aku tahu salah. Kau minta maaf. Tak. Aku tahu salah, minta maaf tidak. Itulah orang sombong. Iblis tu bukan dia tak tahu dia salah, dia tahu. Iblis bukan tak tahu dia berdosa, dia tahu. Tapi suruh taubat, tak mau dia. Nah, yang kedua, dosa siapa? Nabi Adam, tamak. Nah, tamak ni syahwat, nafsu dia, rakus. Dia kalau saya urut balik ya. Orang kalau sombong, nanti dia beranak hasad, beranak dengki, beranak iri, beranak lagi pendendam, beranak lagi pemarah. Itu dia, turunan dia tu. Satu paket lah tu. Kalau tamak ni, anaknya apa? Hilang rasa malu, tak tahu halal haram, itulah dia. Tapi tamak ni masih ada harapan untuk taubat ke Nabi Adam, contoh. Ya. Jemaah yang berbahagia, sifat tamak lawan dengan apa? Qanaah. Hendaklah kita merasa cukup dengan apa yang Allah kasih. Jangan berfikir apa yang tak ada, tapi syukuri apa yang ada. Kalau fikir apa yang tak ada, susahlah. Saya dah tanya, apa yang buat kita tamak? Rumah besar, sebesar-besar mana pun rumah kita, tak pakai semua apa, paling terpakai sebesar ini aja, tidur lagi. Ya kan? Baju sebanyak-banyak terpakai satu je lagi. Tamak. Jauhkan sifat tamak. Saya minta maaf, saya minta maaf. Di kampung saya lah, saya di kampung orang. Kadang ada rakus. Baca Yasin, tapi kuih masuk dalam tas. Ada. Saya jeling aja kan. Ada, bukan sini lah, tempat saya tu. Yasin wal Qur'anil Hakim masuk. Innaka laminal mursalin masuk lagi. Penuh beg dengan kuih untuk cucu dia lah, tapi tak boleh mencuri. Sama. Kalau makan tempat orang kahwin, tengok, ya Allah, ayam rendang masuk timbun itu. Ingat tak berlauk makan, habis itu. Last minute tak habis pula tu. Tamak. Maka lawanlah dengan firman Allah ni, ayat bagus. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa bertakwa kepada Allah, niscaya dia akan mengadakan baginya jalan keluar dan memberinya rezeki dari arah mana yang tidak disangka-sangka. Surat At-Talaq ayat 2 dan 3. Baik, jamaah yang berbahagia, ini satu ayatnya apa? Begini, kalau kita ada masalah, katakan ada masalah, jangan buat masalah ini membuat kita pusing, pening kepala, tidak. Apapun masalah dalam hidup, maka mengadulah dengan Allah. Ini ayat mengatakan, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Barang siapa bertawakal kepada Allah, barang siapa berserah diri kepada Allah, maka Allah akan kasih jalan keluar. Allah akan kasih jalan keluarnya. Dari mana? Dari arah mana engkau tahu, saya tahu. Itu. Ada masalah rumah tangga, ya, mengadu dengan Allah. Mengadu dengan Allah. Nanti Allah kasih jalan keluar. Dari mana? Tahu, saya tahu dari mana. Nanti kadang-kadang jumpa kawan, jumpa orang, memberitahu jalan keluarnya. Ada aja terus. Ya. Jadi sekali lagi, hindarkanlah kita dari sifat tamak. Jamaah yang berbahagia, diceritakan dalam satu riwayat bahwa iblis, ya, laknatullah,
telah mendatangi Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa sedang bermunajat, sedang berdoa kepada Allah. Lalu malaikat bertanya kepada iblis, apa yang kamu harapkan dari Musa sewaktu dia sedang bermunajat. Jadi ketika iblis nak berjumpa Nabi Musa, Musa sedang bermunajat, Musa sedang berdoa kepada Allah. Lalu malaikat bertanya, iblis, apa yang kau harapkan dari Musa? Sekarang dia sedang berdoa. Maka iblis menjawab, aku mengharapkan seperti apa yang aku harapkan dari ayahnya Adam sewaktu ia berada dalam surga. Iblis cakap. Malaikat tanya, apa yang kau nak dari Nabi Musa? Dari Musa, aku nak macam mana bapaknya, artinya ayahnya lah, iaitu Nabi Adam salam. Nabi Adam salah, aku pun salah. Tapi Nabi Adam diampunkan, kenapa aku tidak? Gitu lebih kurang. Dia tak tahu Nabi Adam itu diampunkan dan bertaubat. Dia tidak diampunkan dan tak mau taubat, kan itu. Ini itu terjadi sekarang. Orang yang ahli maksiat, judi dia buat, maksiat hari-hari, taubat tak mau, tapi tanya, besok di akhirat kau nak masuk mana? Surga lah brother, tak main nak. Astaga. Iblis pun kagum dengan dia. Betul kan? Dia tak pernah sembahyang, tak tahu mengaji ke masjid pun tidak. Tanya, nanti di akhirat kau nak masuk neraka ke surga? Surga lah. Kita tak main dah neraka. Astagfirullahaladzim. Orang macam itu boleh hidup lama tu, heran saya. Iblis, kau nak apa kata malaikat? Aku nak macam mana Nabi Adam tu. Dia berdosa, aku berdosa juga. Dia keluar di surga, aku pun keluar. Tapi macam mana dia ending dia boleh masuk, aku tak boleh masuk. Dikatakan bahawa apabila solat tiba, waktu solat datang, maka iblis memerintahkan pasukannya untuk menyebar dan mendatangi orang-orang untuk apa? Untuk melalaikan solat. Nanti. Itu kerja iblis tu. Alamak, penatlah, nanti aja. Untuk mengulur-ulur waktu. Jadi setan ni datang kepada orang yang nak solat, mengulur waktu. Dan kita selalu kena tu. Jika ia tidak mampu menggoda seperti itu, maka ia mengganggu orang itu supaya tidak menyempurnakan rukuk dan sujud. Kalau melalaikan waktu tak dapat, tak mampu, nanti masalah rukuk, sujud dia goda, nak cepat aja bawaannya, nak laju aja. Ada satu anak, jadi dia ini menggunakan logik. Dia cakap apa? Ustaz, itu hari saya dah dengar Ustaz lain sarahan lah, bukan saya cakap, Ustaz lain. Kalau sujud laki-laki rambut tertutup tak sah, dia cakap betul. Kan ada tu, rambut tertutup, ya kan? Tak sah. Kena terlapis, dia cakap. Oh iyalah. Kerana tujuh anggota sujud, salah satu di antaranya apa kan? Kening. Tak boleh dialas kan? Betul. Saya nak tanya Ustaz, apa? Habis lutut itu kan anggota sujud, beralas apa? Dia cakap. Kenapa anggota sujud berlapis? Itu pun anggota sujud. Kalau begitu, kasih lubang lah. Kain lutut tu kata dia cakap gitu. Orang tu nak marah macam mana? Inilah orang kalau mengaji suka-suka. Lutut tu kan aurat, wajib tutup, bezalah. Kadang-kadang guna logik tak masuk akal. Ustaz, kenapa kalau kita kentut yang dicuci muka, kenapa tak buntut? Dia cakap. Geram betul saya dengar. Ada yang tanya gitu, Ustaz, saya nak tanya apa? Kalau kita kentut, kalau kita kaki kena najis, kena cuci kaki. Kalau tangan kena najis, cuci tangan. Tapi kalau buntut kentut, kenapa muka dicuci? Dia cakap. Kenapa tak buntut cuci?
Islam. Saya tanya dia, kalau kau orang ramai, kau kentut, yang malu bontot kau kan muka kau. Muka ustaz nak cuci muka kau. Kata, senang. Ya kan? Kalau kita kentut, yang malu siapa? Muka ke bontot? Ada tak kita kentut bontot tuturukkan? Muka yang diturukkan. Kalau kita kentut, mana yang malu? Muka kan? Ada. Cuci muka tu. Itu jawapan orang tua lah tu. Jadi kalau mengulur-ulur waktu tak dapat, tunda-tunda waktu tak jalan lah, dia mulai mempercepat sujudnya, rukuknya dipercepat. Jika tak mampu menggoda, rukuknya pun bagus, dilalaikan, ingat dunia. Itu jam lah ingat lakin, itu jam lah ingat jam, semua lah ingat semua. Itu. Ya. Bila setan itu tak berhasil menggoda manusia, setan itu akan diikat oleh iblis dan dibuang ke laut. Gagal dia menggoda. Tapi kalau dia berhasil, wah, dia disanjung. Best lah you. Irit sih, itulah. Kalau setan itu berhasil menggoda manusia, menggoda orang Islam dari melalaikan solat, setan itu dipuji-puji. Ini baru best. Ini baru 5 star. Tapi kalau gagal, habislah setan itu kena buang ke laut. Baik. Saya kira itu dulu, insya-Allah bermanfaat. Jumpa lagi Sabtu depan ya.